Igwa ki importanteng policy ang naaprobado kang ERC. Ini ang policy na one plant, one price policy. Ang gustong sabihin ka ini, kung ang sarong kooperatiba, halimbawa arog kang Aleco, igwa kipig babakalan na planta, kung ano ang presyo kang plantang iyan, iyon i-adapt kang kooperatiba. Arog kan APEC baga, kita baga ang concessionaire kang Aleco. Ining one price policy ini, basado ini sa social price na pigapod na one plant, one price policy. So ang nangyari, ang pigbabakalan kan APEC na planta, kung ano sa presyo ka ito, iyo man ang sa tuyang i-adapt, iyo ang sa tuyang pigpabakal. Alagad, ang presyong iyan, the price agreement between the plant and the buyer, dapat kayan isumiter for confirmation to ERC. Although ang ERC igwan approval ka ining social pricing na ini, in any price, any month na itatauninda should be confirmed. Ini kang ERC. Dapat ini isumiter kang kooperatiba. Ngunyan, di sa tuya sa Albay, Aleco ang sa tuya na kooperatiba, APEC ang sa tuyang concessionaire. Ining Aleco, dapat ka ini i-endorsar ining price na ini sa APEC. Tangani ang APEC ikasumiter ini sa ERC. That is the procedure. Ngunyan, tadae pa ini na isusumiter kan APEC. Dahilan, ang sa tuya na kooperatiba, ang Aleco, ngunyan pa sa ng Febrero nakakumpleto kang board. Naramduman mo, Pio, na sa mga nakaaging bulan, nagkaigwan ng mga eleksyon. Kaya ngunyan na kumpleto na ang board. At salamat sa Diyos, kumpleto na ang board ta. So, ining board na ini kang Aleco, ma-endorser ini kang presyo na imponer ngunyan kang APEC. Ang APEC, ining endorsement na ini, isusumiter ini duman sa ERC for confirmation. Kaya iyo po yan ang procedure. Ngunyan, nagkakaigwanan ng mga meetings ang Aleco. Sa masunod na meeting, iyo na ini po ang tutukaron. Ining endorsement kang Aleco to APEC, and then APEC will submit this endorsement to ERC. Iyan, Saka igwa pa kita, Pio, kisarong very important na tighahalap na pwedeng maka-control o maka-temper kang presyo kang kuryente na iyo nga ni iyan ang pigaputang roller coaster price of power. Sa bulan-bulan baga dahil masabutan minalangkaw, minababa, minalangkaw, minababa. Magpun kan Oktubre, naglalangkaw ng medyo diit man sa naling ang kalangkaw, pero dahil kitang maginibo, sa iyan suppression na sa tuya na nakukuha. Ngunyan, ining Aleco board will tackle, sabi ko sa imo, surprising na ito na i-endorse. Pero igwa kita rong very important na pigahalat. Iyo po ang approval kan terms of reference for long-term power agreement. Haloy ta na baga ining pigahalat. Inaplayan na po ini kang Aleco, kang APEC bag sa Aleco. Ang terms of reference na ini for long-term power agreement between APEC and the supplier, makakatabang po ini makontrol ang roller coaster pricing kang kuryente. Nasa, kung ini makuata ang approval ka ini, dain na mahiro ang presyo kang kuryente sa bulan na sa tuya na pinunan. Kaya sa mga masunod na bulan, kontrolado na yan. Dahil nga nita, aprobado ang terms of reference. Pero dahil pa yan nakukuha, kaya dahil pa nakukontrol ang presyo. Bako po ining illegal. Dahil nga ni duman sa intro ko sa imo, na aprobado kang ERC ang social pricing na pigapod. Na one plant, one price policy. Ang gusto sabihin, kung igwana kita kipigbabakalan na planta, nag-ion source kang kuryente para digdi sa tuya, kung ano sa presyo ka ito, iyo ta ang pigsusunod.
Pero Iyan. ito nga ni na presyong ito, dain na ko konfirmar dahil tadaitan na isumeter. Kaya bako man po yan illegal. Yan, Dahil opo. nagbabase kita duman sa one plant, one price policy. Yan, opo, opo. So it's Confirmation lang po ang kulang. Dahil man garo, dahil man sa konsensya kan apek na mag-imponer kita ke illegal yan. na bagay. Dakulao na bagay iyada sa tuyang hahampangon. Kundi gusto na kita ki mga pagkukulang na it's beyond our control. Araw ngunyan, kompleto na ang aleko, very good. Sa masunod na sa indang meeting, ka board, iyon na po ini ang tutukaron. Kaya na makagraduarda kita digdi sa pagdududang iyan. Ang presyo na tatauta digdi sa albay, iyon man ini sa presyo kang kabakalan. And as far as legality is concerned, dahil man kita bata o illegal na presyo, dahil ang tadakulaon na bagay yan, hahampangon sa bakusa na sa korte kundi sa konsumidores. Ang diferensya sa natakulang sa nakita kang confirmation. Sana po masabutan nindo kung nataaro ka ng sitwasyon sa APEC, ipigahagad mi ang sa indong pagsabot at ang sa indong kooperasyon, tanganing padagos ang mararahay na serbisyo sa Satuya Agabos. Maray daw po.